بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله القائل بعد. Isimu hangu mi upvarwa Ustadh Juma, homdjini Didjoni harimwa Mbadjini. Makazi hangu ya Moroni Daudju, rihana madrasa apvo, hausoma hau alimishe dini. Na ndrongoo kihatru apvo wakidwa utsahe dunia. Keritsi ritsamba rihibi. Naam. Ngari mwona wani wasubuhi pvanu, nganyi hunu mahakama, nganyi wendji, dingoni yapvo, eza djiri hunu hindri? Makswada ripveha hunu tsi zindji, ndo ukana ngamwono ye papier inu, inu convocation yaho msiri wahatru, washtakilwa wa Daudju, ka wo msiri wa nyumeni rawaha, ça fait déjà un an et demi. Mshtakilwa yo ndo msiri? Ah, rishtakilwa sha mimi nda waka mi nde imamu ratibu mndru ulo yapvo, tsinatilwa harumwa ye convocation. Walakini madama si wandru wadzima, kwa roga urantsi mwananyao, ridungana pia udja hunu mana, kashtakilwa tsi ndami aswili sha sontsi pia. Ifundi urenda tashtakilwa. Rishtakilwa haukana ngaribuliwa mikro, kama landa he misiri yontsi pia, subule mikro ha Qur'ani, he adhana wadjau, rifanya mawaidha. Wo ndo msiri nyusu nambikana harimwa Komori ngo haoche, mana haina swala, pvuka mawaidha. Haina swala huka mawaidha, madama ngarishenkeza wo msiri wakana Mtrume swallallahu alayhi wasallam. Halafu hasabu ze ndrongoo izo, wasubuhi, si ukaza Qur'ani, ridja ri adhani, riswaliza he mikro wadjau. Baanda yapvo, ngari si ufanya mawaidha, koyo ka dakika 15, dakika 20 uzo zindji. Wasubuhi? Ah, wasubuhi yapvo. Wakati rifanya mawaidha yao, yo ndo yakana haina mndru ndo hazini ye udjuha. Ye mnashoni ye uroha. Haina mndru namba harumwa ze nkauli zahe, ye uroha hutso wakati wo usiuha. Mana Muislamu ye swala asubuhi hamba tsilale, sha afanye adhkari, ya swale tashriki, yadjuhe yarohe. Halafu ngasina mwananyasi, ngunisokana, nge mwade, ngutaabiho, hubule Qur'ani, ketsumtaabisha, hufanya ye, huswaliza he mikro, ketsumtaabisha, sha ye mtaabishao nde mawaidha, mana ndo wakati yandzo ya respire mbapvi, mana nge mwade, na kadha na kadha, nge ladhimu ke rizime mikro. Mwananyasi ndo? Yo upvarwa Faisal Ibrahim. Haudjulwa Ibrahim Faisal, mana hashanje, yani, mbabadi ya trende kwa kabese wa hanshi mbapvi manga. Halafu ze ndrongoo izo, hanipara mi hata nde hanambia, hata nde zambia djamaa, ndjarenga décision. E djamaa wamba no, badala uzima carrément, mana ngwandzo rizime carrément mikro ye, tifanye darasa. Katutsaha mdru ishe darasa. Katutsaha ribule mikro ha dju, itsirohe pvondze, sha ribule hondani, na pvo si ngaso ndani ngarishiyao, si ngandzo pvondze waishe, pva ngwandzo riba pvondze. Hamba na msime, mwana mafi gotso nge pvanu washimtsa mda washili hamba ashe, kare na uzima carrément. Ngari ndo pvunguza le djamba no, na mzime. Kamtsufanya. Enda hata hamba ukana, mimi kamdjafanya, na mdjanifanya vuza hangu. Mana mimi mndru wa sirikali, mdjanifanya kadha kadha. Wallahi al-azim, uqsim billahi hazamba. Halafu, hakaza baadhwi ya wandru, mimi kadja nambia zo direct, sha haza baadhwi ya wandru wahe djamaa. Ze ndrongoo zila ziriwaswili. Ridja rifanya délégation ya kiwandzani, mana si Waislamu, rimwendelea uhahe. Wakati wa djumla maharibi, madama ye mndru wa hazi, ye nde ufanya hazi ukade na gouverneur, rende kadja mparisa pvo. Odahoni hisi kangapvo mndru, mana pvaka mwenje, rirongoa hata kapvatsi mndru yavia, ridje rende zatru. Twabwa pvwadja shokana pvwadja ndrwa hurosheya, iki binadamu mndru dja utsaha wandru yeza djiri hindri. Tsimpara tsina mi tsimwambia. Damina mwamba mbwa mri, riki, wa Shimoroni, rimwambia hadisi ukana pvanu msiri wa hurosheya, ye ukutsu nde muhadisi. Pvahe, ndo mwananyasi woyi hamba, tsina hudja. Parce que tsimfana ta muharaya, wapva hamdjofanya ze nvu. Ndatsumusomba ukana, apvaha ngamdjo tsaha ula waho msihiri, bese ndo ladhimu apvaha nimzingare, tsamba ukamdjibu ukana, ukadja waha, uza sha waha, waha, hauliza, wasaha wangu wa pangu wa Mungu wa hatru, utsi wa mndru, shikamba pvo ngona, siblu mndru msahao. Ndara kartsudzi hando ngarambo ze kwila apvaha. Mana ngazi ladhimu wandru pia wadjo usila, wo ze ndrongoo zidjiri zinu. Ze ndrongoo zila djiri namna ila, halafu djana hadja hariparisa pvo, rika ufanya maidho msirini, kadja wakati rifanya maidho, hamidza tariroha, hadja parisa no zo nhangu. Fundi wa nyinyi ndahu? Hamba fundi tu wakenda wala ule mndru ulo mwade. Mwananyasi haka mwade ridjuha djamaa ndo ramlauliye, hadja hariparisa iho. Hamba ngamwandzo idhwamana wa msihiri, ramba sontsi pia si madhwamana. Ngamwandzo imamu wa msihiri, sontsi pia si maimamu. Tsono hamani wandru ngwandzo mrede, hende wandzo latsi wakati ba una ndami. Mi nde imamu, nandzihe. Yo paro ndo tsimnikale dzina Djuma Hussein ndandzihe. Na bale convocation wakati wa maharibi hadja. Halafu ngamwone djamaa, ridjuha pvanu dja pvanu hasamirizo, ridja rindjia ho mahakama. Amshtakini ndahu biswafi, ndo haka Ndahu ha kadhi, ndahu ha kadhi hunu, kadhi Moroni. Rindjia pvo, habulwa harongoa, haeleza kana nge mwade, problème de santé, ngu souffre, ngarimtabishao, kadha na kadha. Kadhi pvaye harongoa, haeleza ukana nge ladhimu rimsahirishe, samba huka rimsahirishe, rimsaidilane. Madama wo hamba usamura nkoro tabishana, ngaridjo punguza ledji. Ili heli yaka utabiha hamba aka udéranger ho, kana udéranger ha. Mana karibula hamba apvi, kana utabiha. Sha uka rizime oto, karema rizime pia, karina uzima. Karina uzima, indrongo iyo kadhi hamba, okay, wapvaha madama, namna iyo, apvo nyinyi kamdjastehi zo ramwambiani, ngaridjuhe, ngaridjo waswilu ha procureur, ha procureur wakati yadjo Kadhi hamba biani djendja ile wanono. Kadhi hamba ukana, madama kamdjaisha zo ramwambiani, mana ridja ritsahe unanye, mwananyanyu ngena problème, hamba ke mzime, ani apvo kadhi katsela wandru hama ngara Faiswali, Aha, en regardant, ya ukana, kadja kubali, kadhi hama ngara Faiswali, hamba ni mzime micro. Aka clair, parce que kadja hamba ukana mbunguze ledji, hamba ledji namtsaha twalaba. Hamba kamtsusa ledji, ngamzimao. Ngamzima micro, hamba ngamzima micro, parce que mwana nyingi harimwa problème. Faiswali nge haitso mrani ya tabihao. Eka ngapvo mndru tabiha udjaza mbe, amini. Sha wandru pia wamrani, au contraire, wandru washe wahatru, no wanashe wahatru, wandru pia ngwadjibiwao. Wandru wendji wakumsi, wamrani hatru, watsuka wandru wa dini, watsuka uswali, apvaha ngwaswali, heze fali uzonara micro, heze dara zifanyishao, karina uzima. Tsambia kadhi ukana si karina uzima. Ngaridjo pvunguza ledji, kadhi amba no, na mndru mazima, tsamba uka wapvaha karina uzima hata. Tsamba karina uzima hata. Karina uzima hata. Apvo tsamba ndo, na mpwe sirikali, wadjiwa mdje mbaye nye micro. Na mdje nyi mdje mbaye, wandru wadjuwe ukana mdje mbaye micro, hasibabu yokana, hasibabu ya Faiswali, madama mana Faiswali ngura bukana imndru wa sirikali. Oui, Faiswali, imndru wa sirikali. Faiswali ngura bukana imndru wa sirikali. Weye nde ulo conseiller wa gouverneur. Ata ngamwono alama le gari lahe, halibahiza rais wahatru Imamu Ghazali. Pvanu Imamu Ghazali, weye rais wahatru sontsi pia si nde ramvoti. Djaka wo marenge karibu naye, apvo mndru kanda, ke Imamu Ghazali nde arudhulumu, na mndru amba edhwamana, apvo ngudjuwe ze haki za mndru na mndru. Bale zindza djiri pia kadho mambia ni zo marwa, nyi mnda wana na ndrongo hindri. Sisi roho kana ngarendo rabuliye. Ngaridjo ndjize volume raheni ya kaulila. Ewa. Apvo ngapvo, apvo kazo ngwe zipvi ngazidjo hupva hanu ze parleur. Yapvo, eka, kati yo, djeri wandru wadjuwe, djezi pvulo hamana, parce que ritsare, maro, ama, ukana ripvunguza ledji ritsaha amani. Kaza kiri, Faiswali uwo, yamba ngena problème za cardiaque, nge mndru wa sukari, na kadha yushangaya, le gari lahe ngena Clio 4, ye keso lo pvahanu yapvo, mndru fikiri ngawe studio, harumwa hindri boîte. Ye gugugu iko kapvo. Sisi ro à l'extérieur ho pvondze, haile gari si udéranger ha. Wallahi l'azim, yo ka santé militaire ngatsi da udjuru de chamferi yo. Ye baba lo gari katsu déranger, na ba ngena problème ya cardiaque. Ye katsu sadu ka pvanu walo mahiyo, na problème kadha, na wuye ye waye mndru wa mahiyo, nga radio iyo. Yapvo ndo kana ngarilo kana zindrongo zisaishwa pvanu. Zindrongo zisaishwa pvanu, yo kana mbese. Hindri, ndrongo hindri, ndrongo hindri zisaishwa. Yo kana ngwandzo wari déranger micro, nga wandru watsudjibiwa ni, we maidho ambao imma ntsudjua. Kana udjo ndo rohoni, Allahu alam bisawab, ukana pvanu kwatsusa hizo ramba, orodo zamba, hau kwatsusa waishe darasa. Ndrongo hindri mzambao hata. Sisi zo ndrongo zamba ndrongo za dini. Ukana Mwenyezi Mungu yarilekeze sontsi pariki wa dini. Hama nde lumba dumrani hukana Mwenyezi Mungu yalo mndru ada udjunu. Hama nde mna ululu hadju, utukuza hasabu ya dini. Haina mndru lumrani hunu yakiwa dini. Yetsu handza kiwa dini, mbadili yakiwa dini. Yetsu handza badili hemre hule. Heli mwa una Faiswali. Ngamumwona una maradhi na mbwade heli mwanadamu ulo mwade mndru mwona. Mimi ntsudjua, ntsudjua parce que kadjatowa certificat, kadja ronesa certificat médical, kadja ona kange mwade. Ndur amini kadja ronesa kange mwade, wala kadja ona certificat, wala kadha bakana kartsi muhimu ridjue certificat, mana ngarenga zulo bo dju, kadja ronesa certificat médical, wala kadha, laba isha ronesa zo karina ka uamini. Yo kana ka uamini, karina ka uamini, kange mwade, parce que hana mndru ulo mwade, le dalau de Qur'ani. Ustadhi, honesa pvanu kaya ngambakiyo muheze volume hadju. Ngadjoka le jeshi ho hudja, lo ubanda ya djalimenye. Hanzi mahiri mdjuko zirenga ishidi msécuriser omsihiri. Ye kaba, karina usécuriser omsihiri ilo tsi de nyumba hangu na waha. Djeke dja ipvuwa mdjukana mri, yo le dahu la Allahu jalla jalaluhu. Allahu uwo hana pvanu lungeye. ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم. Haina pvanu rilio Allahu de wane. Ika ngasi wararu ye de wane, watsanu, haina kesi lwinge yapvo. Allah, ele dahu la Mungu kamdja mlipvuwa, ye dja halipvuwa, na djukana apvo hata ze Mwenyezi Mungu. Na Allah harambiya ndo, من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب. Emndru yatabishe mawali wahahe, yatabishe dini yahahe, uwo hamtsaha nkodo. E message hiri mdjo ubeshe ya madhwamana, djukiri ke madhwamana kwadjuza ndrongo zinu, e message, kwadjuza ndrongo zinu. E muftora, e madhwamana, randzile maulama wa dini, mana umushkila ulo nuwe maulama wa dini wahatru, ani ye dini, kwatsu zingara hukule nambi, hukule ladhimu wazingare, ngwenda ha maswalihu ya dunia. Ukana wakiradhi wadjuhe, be dini ngendo na usihantsini. E dini ngendo na usihantsini, madhi mtrume harambiya, يؤتى زمان على أمتي، ha? لا يبقى من الإسلام إلا اسمه. Ngaruka udja zama harumwa umma wahangu, kapvwana baki ndrongo harumwa Usilamu illa dzina. Ngamparo maulama kana yewe, Usilamu usa usintsini, na nyi mla usoma mdje mrumiye, halafu mdje mtsidje mrengo hasibu ya dunia, mrele harumwa ya dunia, ba yo ngedjo ka sababu ripoteye na mndru yasoma, uranganyo ze amri za Mwenyezi Mungu, yo parisa adhabu ndziro rahana mdjinga. Ustadh, narike wa pvenufu, pvanu nyi wandru maisilamu, monisao aya, imani, ngamonisao emndru ulo mwade. Mwamba ngamwendo mwaendjeze volume. Ike djadjoka aula mwatsanganyiha pvanu djioni, mwamombeya dua. Mwamzihira, ke djadjoka aula, idjoka aula, djeheli ka umsirini hatru, haina, randzilo wakati radjula kange mwade, he problème yinu, wallahi l'adhim, Mwenyezi Mungu shahida, alimweza mba wandru humrani, haina wakati raswali ya subuhi, si ufanya dua, ya zililo, ya ulila, hausikino umma kamil, yeni hangu mi humtriya yeye. Kana Mwenyezi Mungu ambe unono, na haina ulo mwade, na haina na uya uwade, na haina ulo mashakili Mwenyezi Mungu arisahilishe. Apvo kapvatsi heli karadjo amba dua mbe harumwa nyasi. Sha be se apva hazero ngweli zidjiyo, ngwandzo kana Usilamu urwarilwa. Singa si tayari, mana sisi le mawaratha wa mtrume. Sisi ndi wananya wa mtrume. Mtrume adjifakhara subu ndasi, pvo radja, pvo ramuamini Rasulu tsumwona, basi ngasi tayari ze ndrongoo zinu ziwaswili daraja dju kari ulwawa, hau ritabishiwa, sha sisi karina uziye micro, karina huiziya ngaridjo ibuliya, haina muislamu ladhimu ishe ngudjo ishiya, sha karina uba micro. Apvo zo habari mukhtasar. Yo nde anzima mwakubaliana hamraya hau. Hamraya. Sauti ya haho. Hamra, mimi ntsurongoa isimu ka fundi, ngamba zizo, linu amri ya hemraya. Wanu wakili nyenu warongole, ukana karina uziye micro. Karina mizi micro heze fawaidi zilo harumwa micro. Karina uziye micro heze fawaidi micro, karina uzima. Ritsaha ke ripvunguze, ramba ritsipvunguze. Rizime kare mabahi karina uzima. Si ngasi tayari riulwawa. Kamna ulwawa, kamna ulwawa. Ngasi tayari. Zabari mtia ndrongoo za mbwana. Zabari. Eka wamba rizime, wamba bazeno kwa kutuzi ya, hutore ya, ngodjo bitso kumani sanction zikali. Kadhi hamba wapva hazi mtsoha ngazido ha procureur. Wone mdjumahe. Apvo ngarilenda wo madhwamana wahatru, wahukumu he dini. Madama si Waislamu, nge wadjo wadu hukumu kibinadamu. Na trendeze dini, yangale kibinadamu. Apvo inshallah ndo romba ukana Mwenyezi Mungu adjaanliye ze ndrongoo zinu ziwaswili, zitsiwaswili daraja dju amba rimana, mana sisi karitsi tengwe mbili. Ngazira sirife harimwa ndrongoo inu, sha mndru mdzima kana udjarwa re dini, itafadhili ukana makalima tsifanyishiwa. Apvo si ngasi tayari inshallah, haina zudjiri si ngazidjo tahammali. Haina zudjiri ngaridjo tahammali. Kanga rulawao, kanga rifungwao, hasabu ze ndrongoo zinu, sha si ngasi tayari. Ngarupveshelo marahaba mengi. Ngarupveshelo marahaba, mi ntsina za hamba.